Motion asengencho yogo koretera umuroberio ya semambia bono iga tigeto saba asengencho kwegera asemambia bono iga umwancho murigereria nkagerete nga wachakire esabato yago asenchera ya bene tusabe ati nyasaye bia mona asengencho bia bwao aino mwege no asoboguma waito watorendire nande watoikiria se chinga kibune chiga bona ndekero abana bago chikorigereria asengencho yokonyora tati nyasaye ringana riao tusabire ngoto bekange twensi utwarigani utoigeria sirere so Kristo iro mutoria amen mwancho murigereria litukoria rero enagania turigererie turagenda se ensemo egotebanga mental health okoba weitu kwibirengereri bia omwanchwa omurigereria ase tokari kurigereria ringana rigorokwanga trauma timatike gusinga kitokoliroka igona aratebirenga no guchandeka kwibirengererio guchandeka kwibirengererio na riringana rinene tokorigereria igana kani tutumeke mifano meke kurwa se ebukuime ase n'abantu banda se ebukuime bachandegeta ase birengererio ng'akibarabuo berusetie ase mechando bune yiga taite torigererie ringana kurwa ase gitabu gia Yohana 11 osome mugano ino mutambe tinko yorigerere bwensi lakini nabona ari kuganio endo yo soma ya bweko monyene tiansome Yohana ase bibungo bibereiga egero umanye nganki umugano yo gukwana ninyo kwana sobwenge otabanga nabo omuntu gete narenge omurwaire elietari ya Lazaro opetania omuntu bwomochie o Mariam na Martha musubati omwabo Miriam nere oyo oagete omonene amaguta na komutinya amagoraye netuki yaye bono Lazaro mumura omwabo nigo arenge omorwaire urigereri guchinse ngote babarenga ngoakera ngote ibakarenga Yesu osomeke munguge gatoge gote basomo uri bwege songonga so the sister sent words to Jesus, Lord, the one you love is healed. Nabo baria basubati bamwabo bagatuma amangana asare bakabora omonene ere oyubuanjete orwarire ekibako murangereria baigure gagokora ebikone iskaiga baigure gagokora amakumi iskaiga nkumurangeri bare egere abakonye kuba kanye birengerie gekogera oburwaire asibare konyora bwa bachandire mumuroyo mwabo orwarire naho babwato gokumya nga oburwaire ngakinande bwatonyora this time nande rende mbamanyete nga Yesu no musani noyo mwabo orenge nande na mwanjete bagotoma mangana asare nga aye Yesu nchuo oyo bwanjete bono orwarire Yesu tachietiko bagago ikabwango agaikaga twekamo yo nakwa naso bwengoyo some guchinse na arwarete no mwerio yagakwa nigakari kubekwa oboina Yesu taracha bachandekire birengererio mifano ne menge nare kurwa sebu kuime lakini naga nitorigereria so bwenge unabono balia mukurigereri chi TV gose mukurigereri news na mangana maye ali agoto korekana ase ense yaito mwaigwa ase chiwiki cherire ibere igaguchimaega umumuraga abwatete isa kamokenya kabeka bantu batamanyeti obeire gakorie nyama kabisa igotire kabisa inki ebitokoro kange birengererio uchumi yakongire obogima bwakongire oborwaire bwabasumbuire chinga kichiabeire chinyomo ninki nyasakare kokora ekeragocha asenchera yogotebi Yesu ekeracha nga tutakiri bona anki nande rende gwaje ko twakorangire tiriri yare biya omuntu oyo tiokire
a sign of this person obeire tortured ochandekire birengereri amota ingoyo oberire imeyoboina asa matuko ane na bono otiokire tibachi gosome birengereri yesere buna omosomi bwe birengereri gose psychologist yenene ya mwanya bantu akarigererie birengereri byabo akaroranki kere ime yabo yare ko bango motebari nga bona ngomba mubore tindo jingana are ko ba liswali are gocha kumubori nga kuisa tuaga korangere tiaye mbono ukare gocha lakini yakara tukurigereria iga kare kumubori yeso no roje maite batanga oyo gogoseria tari gogotebia akufukuzaya kwambi itoka akamubori abono uberire ubuinaime amatukane utiokire inkinande urujo rajiko korobo inabwaye Yesu ni gakare ko batebi ngorokie ubuina bwaya asibure ngigorere ngakiri bare kubika amagena ntigere ririge neri at the same time Nyasaye Yesu monyene ni gakare ko bakanya ebirengere rikonyora bya bachandire ayo mwancho murigereria rero nagania turigereria so bwengenga inkia yageta kirokore kero kwenyora ase chinchera buna chiria ochandegete birengererio inkikeria otakeirokore elio buna mada na musubati umwabo buna bakare gokora mada na Mary yani Mary na musubati umwabo mada ekibakare gokora inkibakare gotebe Yesu igo bakare kumurigia bamoeresa emechando yabo lakini Yesu namanyede chingaki abwenerete kubarusia mifano nemengere bukwime genda abaisiraeli abaria Farao omirio motu lakini yeikeire obancheire baikira bali eroro nenyanja amotwe na macharoro na mange maegaiga Farao yo ne majeshi aye ngo baitare ebakare koboria bachandekire birangare bakobore Musa nki gwatoretera agaiga gwacha gututiga tukwe nkio tato tigere tukwera aria no tu akwere tari obosomba chimbera nchiarengari ekoro kibuna konyora bachandekire birengereri no bakwera kero muntu nawo beta makweri nabera atoke na makweri akoire mechando nare buanjete orarire nabera atoke no burwaire nabera atoke na abana bagochandire nabera atoke esukari yakinire ligori nabera atoke ngatoli konyara kugora nabera atoke no bogumobo buna toko borigia no ne chironi chiagoitire inki obwenerete gokora omwanchi omurigereria ase ense meri ende togoteba nga ekerogocha ase baria bamanyi bagoteba nga saa zingine na begotoka nga tobwati bokonye pi inkirendo bwenete gokora you need to actually togoteba nga no bwenete kurigia egento tokoroka nga origio omonto ogosanganere birengerere tagukira rigio omonto oranyare go trust lakini tari omonto nande ogotebia nande mambio nyoro oyo skaiga eto muntu narogoko eyanga kagosoka guche igoteba nga eyanga eria begete ne yane onye tari nchango tari abasemi mbaro babekirwe ensemo mwancho murigereria barigie bagokonye birengererio tagokune birengererio at the same time ntobuate abasemia baria basomeiro bosemia barigie bagokonye tagokwa ne birengererio the same way Martha na Mariam Martha na musubati mwabo bonsi igo bakare kogenda ase Yesu inki baguchira ase Yesu it is because bamanyete ngoyo nere omosemia bwekene at the end Yesu ngo basiborare kuruase ensemeye nigakare kubukia musubati mwabo nigakare kubukia mumuro mwabo inki ekabakorera n'abaisiraeli Nyasaye ngaki Yesu Nyasaye ngaki akobakorera igakorosia enchera enyomo imagine
amachara na amachara baitagati Nyasao baorokia okoboko kwaye gwetera asare nigo bakorora bunere Nyasaye bwekene nigo bakorora bunare Nyasaye ubwa manyinga yokubakonye birengereri byabo egere bachandika mwanchi omurigereria ninki natakire ngotebye mambiye omusungu bagoteba nga calm your emotions bantu bande batwere emotions singe nchiye birengeri mukie kebenuka oakoyo mwabo muita kabo omuntu ogwokanye birengereri byago toba emotional abuna ba Israeli bakobera Moses emotional baimukie iguru chinkoro ense yabeire bube serese njeito tokali koligereria economy ngo jire kobembe egere bachenji no na matuko egere tokole mirimo amatuko onsi egere economy go senebe lakini ayabuno mu Kristo you need to run this nga kiobwenete gotenena uno mu Kristo na kikare goteba yanga tiga to buganga ekero kwenda kwanyo marunga yobono nari gwekonyo mwancho murigereria igona ri nande kwira nime yebirengereri togoteba nga you are going to actually get into depression era kwira nande asabu mwancho murigereria igento kende togoteba nga nyara ko bagogo chenchia gositwara emeroberigete egokonya go destructive rengereri biru nyagwanje tamatera nyagwanje te koenda gotara onyagwanje te take a walk they say ira ogotara egere ebirengereri bike na kigeko gerekero yesacha nigakari kubukia Lazaro na aba bamanya kutwara ebirengererio bikanyegete muntu kitorachira tokanye birengereri bitu kero biakinire Yesu Kristo nere ryogo buryoka ryogotoboria kurwa sebibe nere ryogo ryoka ryogotorusia aliesto chandegete titoseme rionde nare kunya kurigereria nkamanya konyoranga abande bachire nga no abwatanya n'umwanafunzi ogokora matemu origie getamba kaire kerabu ngana kiabegete nge kirugo igoro arusiri gosa mache atumbete gosene kirugo igoro nga amanya kuita matemu esirio kayo gweta matemu egere to chandike birengererio tari amache ni getamba kiriyo ngainire Yesu Kristo kwanza so enkoro yago ime na ndago konye gogosoma aigure birengererio igwe manyanga macha alita gogokonya oyino yo gosirio gokongaina manyanga alia se kwenda gosabiru to gokonyo omuntu gwikora gokonye Nyasaye aje bweka bwamini osabe Nyasaye nabana ndago koigwa not necessarily nche no morisi yango sabire Nyasaye na atoete chingurwe una barise we can pray for you but at the same time it comes aye personally kwege na ime ya Yesu Kristo ekerago sibure nebirengereri bigogo chanda to gosiboka nebirengererio onyaye turamurangeria unaba ababa kare ko murangeria nga incho oyo bwanje te urowarire incho tokonye kerorio kora murangeria otige kurigereria inche to ndigereria no nekero ngoche kugusabira totebe ngusabande takondigereria nche igena Nyasaye ore igoro tako ngesa wadi egekogera na gusabira egekogera ugusaba ko Nyasaye ko nga free and I should give it free tako gendo ogwaka ninga nechi emia kwaegwa ayebono gwasirire egekogera amasabo Nyasaye nigaruete busa na at the same time injira akari kubukira Lazaro busa the same way akari gutambukia Abaisiraeli busa atari kubasaba kende it's the same way Nyasaye na yago gutambukia atari gusaba kende igo mwanchu murigereria asemambi abono to chandeka se birengerere na tibueita asengenche birengerere to itoyo mina asengenche birengerere inchu ase Yesu agotore chigurube chiaga asirira Yesu Kristo motoria amen data Nyasaye bono twarigerere ringana ryao alias to chandegete birengererio aye nayo gutokanya alias tubwate mechando nayo gutokanya
buna tati Nyasaye abaibori baita batang'anie ekero omwana obo omotang'ani akwa nekero bakora ebibe aye buna gwachete naende ekero bakwa ebisoka bakanya ebirengererio konyora biacherokire bagokora ebinto ebibe naende naye tokorangeria ase nonye chingaki echi chikare koba chinkong'u erio tokanye ebirengererio twanchere tati Nyasaye otokanye otoikeranie eri tokore ekero ogwancha kwao ase erieta ria Yesu Kristo oyo ore omotoria. Amen. Seseni.